This land is full of King Rama V want to explain poor building dilapidated. This part of the market has become a tourist of vegetables and food. Originally, this place was warehouse. The atmosphere was lively and nylon well of the country. When I was a kid, this small the wicked จากสะพานพุทธ when I ทาง walk โค้ง out ล to ง the มาเราจะ market เห็นว่า and close to the ดอกไม้นะ opposite side. ที่เป็นพุ่มดอกไม้เพื่อใช้ในการรับปริญญาหรือการพิธีมอบ Walk รางวัล is the former landmark